عسلامة ومرحبا بكم على تريسيتيفاتي. اليوم باش نخدمو سيري ريزو تريفازي. كالعادة تلقاو اللين تاع السيري اللوطة في الديسكريبسيون، وتلقاو اللين تاع البلاتفورم اللي باش تلقاو فيه أكثر دي سيري. يلا نبداو. l'exercice الأول دونك يتمثل في الكوبلاج. complétez le tableau suivant en indiquant le couplage adéquat pour chaque cas. الكوبلاج في لي سيستيم تريفازي يكون بزوز أنواع، طوال نرمزولو بالسمبل هذا، ولا يكون تريونغل. نقول عندي couplage étoile وقت التنسيون composée de réseau égale à la tension composée de récepteur. نقول عندي triangle وقت tension composée de réseau égale à la tension simple de récepteur. ناخذ exemple التابلو هذا. دونك هنا نشوف الريزو الاولاني اللي هو 127 230 فولت. بيان سور هذه 127 هي التنسيون سامبل دو ريزو، 230 هي الكومبوزي نتاعو. نبدا بالريسبتور الاول. دونك اني شنو المطلوب مني؟ نشوف التنسيون كومبوزي نتاعو. دونك التنسيون كومبوزي دو ريزو elle convient à la tension composée de récepteur، وبالتالي هنا الكوبلاج باش يكون étoile. هونية elle convient à la tension simple du récepteur، دونك الكوبلاج باش يكون triangle. هونية 230 لا نلقاها في السامبل لا نلقاها في الكومبوزي نتاع الريسبتور، وبالتالي باش نقول انه با دو كوبلاج. بالنسبة للريزو الثاني توا ناخذ الكومبوزي نتاعو اللي هي 400 فولت، كيف ما نلقاهاش لا في السامبل لا في الكومبوزي نتاع الريسبتور الاول، وبالتالي هنا باش نقول با دو كوبلاج. بالنسبة للريسبتور الثاني وين نجم نلقاها؟ دونك نجم نلقاها في الكومبوزي نتاعو، وبالتالي كوبلاج باش يكون اتوال. بالنسبة للريسبتور الثالث باش نلقاها في السامبل نتاعو، وبالتالي كوبلاج باش يكون تريونكل. نجي للريزو الثالث اللي هو 400 600. دونك 600 فولت هذيا ما نلقاهاش ني في السامبل ني في الكومبوزي بالنسبة للريسبتور الأول، وبالتالي باش نقول با دو كوبلاج. كيف 600 ما نلقاهاش لا في السامبل لا في الكومبوزي نتاع الريسبتور الثاني، با دو كوبلاج. وبالطبيعة بالنسبة للريسبتور الثالث موجودة في الكومبوزي نتاعو، وبالتالي كوبلاج باش يكون étoile. Partie 2 donc هنا on va faire le calcul des puissances. On va faire un petit rappel à les formules ونفهموا de quoi il s'agit. بالنسبة للcalcul des puissances هنا عندي 3 calculs différents. En fait هو الريسبتور باش ياخذ ce qu'on appelle la puissance apparente اللي تتقسم بدورها لزوز. une puissance active et une puissance réactive. puissance apparente هذه l'unité نتاعها سي لو فولت امبير، l'active l'unité نتاعها الوات، والرياكتيف l'unité نتاعها الفولت امبير رياكتيف. عبارة عن جابية نتاع ماء. هذه باش تكون لاريفي دو. لاريفي دو يمثل اس. دونك الماء باش يهبط وين يتعبى في الجابية. السورتي نتاع الجابية هذه هي لا بويسونس بي. متين يبدا يخرج الماء من البي وقت اللي الجابية توصل للنيفو هذايا نتاع الماء. النيفو هذايا هو كيو. كيو هي بويسونس يستهلكها الريسبتور لكن ما يحولهاش، جست يستحفظ بها. دونك اس اللي هي ليماج نتاع الانرجي الكتريك كونسومي. دونك باش تترجم لزوج حاجات، بي اللي هي اون وات هذه لا بويسونس اكتيف ولا البويسونس المتحوله او البويسونس اللي باش نستغلها، وكيو هي جست اون بويسونس تقعد سو لا فورم الكتريك ما نستغلوهاش لكن لازمه للريسبتور. دونك وبالتالي هنا الكيو هذايا ماذا بينا نقصوا فيه لو ماكسيموم دو تيل فاسون الاس تكون الي بروش دو بي، على الاقل لك الانرجي اللي كونسوميتها تكون هي بيدها باش نحولها. كيفاش نعرف انه نيفو دو كيو قوي ولا ضعيف؟ ابارتير دان فاكتور دو بويسونس اسمه كوس في. الكوس في هذايا كل ما هو يكبر كل ما الكيو نعرفها اللي هي صغيره، وكل ما هو يصغر كل ما الكيو نعرفها زادت. وبالتالي لا بويسونس اكتيف بي شنو هي الفورمولا نتاعها؟ ان فيت هي راسين دو 3 U فوا I فوا كوس في. وبالتالي الكوس في شكونه هو دي لو فاكتور دو بويسونس. نوتي بيان توا شكوني U. U en fait هي tension composée نتاع الريزو. bien sûr هنا quel que soit le couplage. La puissance réactive Q exprimée en var ça fait racine de 3 U fois I fois le sin phi. bien entendu S هي racine de 3 U fois I، نجم نقول عليها زادا اللي هي racine de P carré plus Q carré. بالنسبة للتانجنت في ça fait Q sur P. نقول البارتي دياغرام دو بويسونس، ولا نسميوه زاد دياغرام فيكتوريال ولا نسميوه تريونغل دو بويسونس. دونك ان فيت شنو هاني عندي؟ هني الريلاسيون انتر بي et Q et S هي sous forme d'un triangle rectangle de telle façon
ناخذ بي على اللاكس، ناخذ هذه بي، كيو باش تكون بيربونديكولير عليها، ناخذ بار اكزومبل هذه كيو، اس هي باش تكون الريزلتونت ما بيناتهم، l'hypoténuse. دونك شكون هي لونجل هذه؟ هي ان فيت لو في. كل ما الكيو تكبر كل ما الكيو تزيد، دونك الفي تزيد وبالتالي الكوس في ينقص. نجيو للبارتي الثالثة اللي هي ميزور دو بويسونس. دونك في التريفازي الميزور دو بويسونس يكون بار دو ميثود، سواء لا ميثود دان سول وات متر ولا لا ميثود دو 2 وات متر. بالنسبة للميثود دان سول وات متر نستعملها بيان سور كي يبدا عندنا ان نوتر ديسپونيبل ويلزم يكون عندنا ان ريزو يا ان ريسبتور ايكيليبري، وبالتالي في الحالة هذه بي توتال اكواتيغال 3 فوا بي 1. بالنسبة للا ميثود دو 2 وات متر هذه تنجم تكون كو سوسوا لو سيستيم ايكيليبري ولا لا، وبالتالي اكواتيغال لو بي توتال ça fait P1 plus P2. Puissance mesurée par le premier wattmètre et la puissance mesurée par le deuxième wattmètre. Donc, بالنسبة للQ total, ça fait racine de 3 P1 moins P2. J'ai l'application là, la quatrièmement, application 1. Donc, un réseau triphasé équilibré direct de 130-400 volts, 50 Hz, alimente une installation comportant premièrement un moteur asynchrone triphasé dont le roulement supporte 230 volts. Qui نقول هنا le roulement supporte, c'est-à-dire que هذه tension simple بتاع الريسبتور نتاعي اللي هو الموتور. Donc de puissance utile PU 3 kW et un rendement 91%. On a atteint le facteur de puissance cos phi 1 égale à 0,86. Un poste de soudure à l'arc, c'est un récepteur inductif qui absorbe la puissance active P2 4 kW et une puissance réactive Q2 égale à 1,7 kV. Un Z éclairage, donc P3 égale à 500 watts. Quel couplage doit-on choisir pour les enroulements du moteur justifié? Je l'ai عطاني 230 فولت قلنا هي la tension d'un enroulement، وبالتالي هذه دونك قلنا tension simple، وبالتالي الكومبوزي نتاعها باش يكون 230 فوا راسين دو 3 اللي هي تقريبا 400 فولت، وبالتالي التنسيون composée de réseau اللي عطاني لي 400 فولت elle est égale à la tension composée de récepteur، وبالحالة هذه يكون الكوبلاج étoile. Donc نجاوب couplage étoile car la tension composée du réseau est compatible avec la tension composée du récepteur اللي هو الموتور نتاعنا bien sûr. Calculer P1, la puissance électrique absorbée par le moteur. Donc P1 égale, on atteint la puissance utile, donc ça fait la puissance utile sur le rendement. Ça fait donc 3000 sur 0,91, ça donne 3296,7 watts. Petit c, calculer la puissance réactive Q1 absorbée par le moteur maintenant. Donc Q1, on y نجيبها. إذا باش نطبق الفورمول ديريكت راسين 3 U فوا I فوا كوس في، يعني ما عنديش الكورون absorbé par le moteur، وبالتالي لكن عندي حل آخر. دونك اش قلنا بكري؟ قلنا إنه tangente phi égale à Q sur P، وبالتالي ال Q هي كوا؟ سي tangente phi fois le P، bien sûr P1، bien sûr phi 1 égale tangente de cos moins 1 de 0,86 fois le P1 اللي لقيناها 3296,7. Ça fait 1956,14 var. Donc, calculer la puissance totale absorbée par l'installation. P total est en fait la puissance P1 consommée par le moteur, plus la puissance P2 consommée par le poste soudure, plus la puissance P3 consommée par l'éclairage. Application numérique. Donc, 3296,7 اللي هي البويسانس قلنا حسبناها absorbée par le moteur, la puissance active نتاعو, plus 4000 اللي هي la puissance absorbée par le poste soudure, plus 500 watts اللي هي la puissance absorbée par l'éclairage. Ça fait 7796,7 watts. Calculez alors la puissance réactive totale QT absorbée par l'installation. Donc Q total à quoi est égal? De même, il y a Q1 dans le moteur, plus Q2 dans le poste soudure, plus Q3 dans l'éclairage. لكن il faut faire très attention. بالنسبة للموتور donc مادام عنده cos phi donc قلنا différent de 1 donc فما puissance réactive اللي ديجا حسبناها اللي هي لقيناها 1956,14 var. بالنسبة للبوست الثاني اللي بوست سودور قال لي c'est un récepteur inductif.
وبالتالي كوس في نتاعو باش يكون اقل من 1 وبالتالي عنده ان بويسونس رياكتيف كيو اللي هي عطاها لنا ديجا اللي هي 1,7 كيلو فار صافي 1700 فار بلس كيو 3 اللي هو اش قال لي عليه l'éclairage قال لي سي بيرمون ريزيستيف. كي يبدا عندنا ان شارج بيرمون ريزيستيف c'est-à-dire انه الكوس في نتاعها ايغال 1 donc cos phi 3 égale à 1. Ici le cos phi égale à 1, c'est-à-dire que Q elle est égale à 0. Donc l'éclairage il n'a pas une puissance réactive. Donc finalement la totalité ça fait 3656,14 var. On déduit la puissance apparente totale S de T de l'installation. Donc S de T ça fait, on a la puissance totale au carré plus la puissance totale réactive au carré racine. Donc ça fait 7796,7 carré plus 3656,14 carré racine. Donc comme résultat ça fait 8611,4 volts ampères. On déduit l'intensité en ligne dans un fil de phase. Bien sûr, ligne est courant de ligne de l'installation cool. Donc I ça fait S de T sur racine de 3 fois U. On a U تكون هي tension composée de réseau quel que soit le couplage. Ça fait 8611,4 sur racine de 3 fois la tension composée qui est 400 volts. Donc ça fait 12,4 ampères. On va déduire le facteur de puissance cos phi total de toute l'installation. Donc le cos phi total c'est très simple. En fait le P total sur S total. Donc ça fait 7796,7 sur 8611,4. Ça donne 0,9. C'est un bon facteur de puissance puisqu'il est proche de 1. Petit i, on branche 2 wattmètres comme l'indique la figure suivante. Le wattmètre A indique la puissance PA et le wattmètre B indique la puissance PB. Les mesures de PT 7,8 kW et QT ça fait 5,96 kV. Calculez alors les indications portées par les wattmètres A et B, PA et PB donc انا باش يكون عندي un système deux équations à deux inconnus. احنا نعرفوا انه في الميثود de 2 wattmètres انه la puissance totale تكون هي P1 هنا PA plus PB et la puissance réactive totale QT égale la racine de 3 de PA moins PB. Donc كي نعمل l'application numérique هنا ça fait racine de 3 fois 7800 حسب les valeurs اللي عطاهم لي moins Q total اللي 5960 sur 2 racines de 3. Donc l'application numérique ça fait donc كي نرجع توا نابليكي في الدوزيام فورميل نجم نقول انه PA باش تكون 7800 moins la valeur اللي لقيتها في البي بي 2179,5. Donc ça donne 5620,5 watts. Application 2. Donc sachant que P est obtenu par la méthode d'un seul wattmètre, déterminez la valeur indiquée par ce dernier. لاحظ هنا في الجراف en fait باش يلزمني باش نخدم بالميثود de triangle de puissance. Donc il m'a fourni P وحسب l'échelle نلاحظ انه ال P égale 840 watts. وبالتالي هنا puisque استعمل méthode d'un seul wattmètre نعرف شنو العلاقة هي ça fait 3 fois la puissance mesurée. Donc la puissance mesurée par un seul wattmètre, ça fait 840 sur 3, ça fait 280 watts. Sachant que cos phi égale à 0,86, déterminez graphiquement Q et on va interpréter S. Donc ici, vis-à-vis متاعي إني نلقى phi, l'angle phi. Donc phi هي le cos moins 1 de 0,86. Donc نلقاها elle est proche de 30 degrés. وبالتالي شنو الحل هنا؟ دونك الحل هنا شنو اني نقيس لونجل نتاعي في proche de 30 degrés ونعمل une ligne imaginaire هكا اللي هي نورمالمون باش تكون فيها الاس perpendiculairement مع بي. دونك نعمل une ligne حتى لين نلقى لو بوين دو كروازمون. دونك في الحالة هذيك التريونجل نتاعي ولا كامل وتكون هذه كيو. دونك بالنسبة للبي على ليشيل كل كارو يساوي 100 وبالتالي كيو جينا 500 var. Ça fait 5 carreaux. بالنسبة للS donc نجم نحسبها حتى directement ça fait racine de P carré plus Q carré
ولا نقيسها كالعادة حسب الديستانس متاعها. دونك بارابور على ليشيل نجم نطلعها زاد. دونك صافي 977,5 volt ampère. Donc application 3. Trois résistances chauffantes peuvent être montées en étoile ou en triangle sur un réseau triphasé de 130-400 volts. La valeur de la résistance de chacune est 100 watts. On est à le cos égale 1, c'est-à-dire que la charge elle est purement résistive. وبالتالي شو نفهم هنا؟ نفهم إنه la puissance réactive elle est nulle. Donc premièrement, les résistances sont groupées en étoiles. Complétez le couplage. Couplage étoile donc يكون كله كل impédance تاخو une ligne de phase. بالتالي الريزيستانس الأولى نجم نعطيوها للبريمير ليني دو فاز، الثانية دوزيام ليني دو فاز، والثالثة تروازيام ليني دو فاز. بعد لي سورتي دو شاك فاز الي كونكتي او نوتر، دونك يكونوا كونكتي مع بعضهم. وبالتالي شو نلاحظ هنا؟ نلاحظ انه التونسيون اللي على ريزيستانس واحدة تونسيون اللي ما بين فاز ونوتر اللي هي هنا عطيها لي في الريزو اللي هي 230 volts. Donc, qu'est-ce qu'il a demandé? De déterminer la valeur du courant simple J. بالنسبة للكوبلاج étoile, donc هنا إنه الكورون دو ليني يكون هو بيدو الكورون دو شارج J. وبالتالي شنو باش نقول؟ نقول إنه J هي V sur R. V اللي هي تنسيون على ريزيستانس واحدة اللي هي 230 sur R اللي يعطيها لي 100 أوم، يجيني الكورون 2,3 أمبير. دونك شنو علاقة E بجي؟ دونك بالنسبة للكوبلاج étoile I باش تكون هي بيدها جي اللي هي 2,3 أمبير. كورون دو ليني هو بيدو الكورون في وسط الامبيدانس. Déterminer la puissance active P étoile consommée par l'ensemble des résistances chauffantes. P étoile égale حسب الفورمول نحرفها racine 3 U fois I fois cos phi égale racine de 3 fois bien entendu U باش تكون هي بيدها الكورون ديما قلنا هي الكومبوزي نتاع الريزو fois le courant de ligne هنا I 2,3 fois le cos phi اللي هو 1. donc جينا الريزلتا 1593,5 واtt. كنت نجم نحسبها بطريقة أخرى. donc la puissance consommée en étoile هي 3 fois V fois J fois le cos phi. جينا approximativement le même résultat. Maintenant, deuxièmement, les résistances sont groupées en triangle. On va compléter donc le couplage. couplage triangle هنا ما نستعملوش فيه النتر، جست نوصلوا لفاز الكل ريزيستانس. اكوات ايجال جي. اولا وبالذات نلاحظ انه التنسيون اللي محطوطة على ريزيستانس واحدة هي باش تكون التنسيون اللي انتر دو فاز يعني 400 فولت. وبالتالي هنا كي نحب نطلع الكورون جي اللي في وسط امبيدانس واحدة هو بالضبط لا تنسيون في سور ار. دونك ça fait المرة دي 400 sur 100 ça fait 4 ampères. دونك وبالتالي الكورون دو ليني اش باش يكون؟ احنا نعرفو في الكوبلاج تريونغل انه الكورون دو ليني يكون راسين دو 3 فوا جي. دونك ça fait racine de 3 fois 4 donc ça fait 6,9. بالنسبة للبويسانس consommée en triangle كيف هي racine de 3 U fois I fois le cos phi. وبالتالي التنسيون متاعنا ديما تقعد الكومبوزي دو ريزو اللي هي 400 فولت باسكو ما بدناش ريزو ما بدناش ريسبتور فوا المرة دي الكورون دو لين يكون 6,92 فوا لو كوس في اللي هو 1. دونك ça fait 4801,24 watts. Donc qu'est-ce qu'il a demandé de plus? قال que la puissance absorbée par les résistances هنا نقعدو ديما في الكوبلاج triangle est mesurée par la méthode de 2 wattmètres. Le premier wattmètre P1 et le deuxième indique P2. Démontrer que pour un récepteur triphasé purement résistif on a P1 égale à P2. Donc c'est ce que j'ai dit من الأول. La puissance réactive Q elle est nulle en fait pour un récepteur purement résistif. وحنا نعرفو انه بالميثود نتاع 2 wattmètre le Q égale racine de 3 fois la puissance mesurée par le premier wattmètre moins la puissance mesurée par le deuxième wattmètre. Puisque هما nul, donc qu'est-ce que je veux constater? Que P1 égale à P2. هنا il a demandé le calcul, donc P1 égale à P2 égale à P triangle sur 2. Donc ça fait 4801,24 sur 2, ça fait 2400,6. Comparer entre P triangle et P étoile, donc P triangle sur P étoile à quoi égal?
Donc ça fait 4801,24 sur 1593,5. النتيجة تكون approximativement égale 3. شي حاب يقول هنا انه الريسبتور وقت اللي خدم en couplage étoile juste استغل le 1 tiers de sa puissance, c'est-à-dire انه la puissance en étoile presque elle est égale au 1 tiers la puissance en triangle. السيري متاعنا اليوم وفات، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. متنساوش باش تعملوا ابوني على الشين وجاي مع الفيديو، ونتلاقاو في فيديوهات جديدة.